Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi dâ' ka para kiyaè, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi dâ' ka sadhâjâ ca-kanca. Hadirin hafizakumullah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Moga-moga tetep tercurahkan dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bân moga-moga bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kèngènga syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bân moga-moga bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan tetep istiqomah bisa cinta dâ' ka Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân keluargana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem kasempadhân malem ka'dinto, mompong mangkèn ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è dâlem bulân Rabiul Awal, bulân kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka parjhughâ dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy mengenal lebih dekat polè dâ' ka Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâna è dâlem bulân Rabiul Awal, khususnya bân bulân-bulân sè laèn, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, atè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto salalu sambhung kalabân baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai munasabah, è dâlem bulân Rabiul Awal, bulân Maulid ka'dinto, mangka dhân kaulâ terro èngghi areng-sareng sareng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy mengingat kembali, mengingat kembali sejarah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mungkin insyaallah sadhâjâna ampon ngaonèngè. Dari molaè ghi' kènè' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto selalu mendengar duka cerita ka'dinto. Coma è dâlem, khusus è dâlem Rabiul Awal ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu maènga' polè dâ' ka sejarah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâna abâ' kita niatkan maos dâ' ka sejarah Nabi ka'dinto, niatkan sebagai bentuk ungkapan bhunga kaulâ bân panjhennengngan atas kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma bhunga, bhunga atas kelahiran Nabi Muhammad ka'dinto parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an. Allah adhâbu, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Sè artèna, "Qul," adhâbu, ngoca'a sabâbâna Muhammad, dâ' ka dhân kaulâ, dâ' ka ommaddhâ. "Bi fadlillahi," kalabân anugerahna Allah, "wa bi rahmatihi," bân kalabân rahmatta Allah. Rahmat yang paling terbesar yang Allah berikan ka kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah adhâbu, "Fabidzalika," kalabân ka'dissa' anugerah bân kalabân ka'dissa' rahmat, termasuk rahmat yang paling agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah adhâbu, "Falyafrahu," maka hendaklah orèng-orèng mukmin ka'dinto sadhâjâna bhunga atas rahmat Allah sè aropa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, sekali lagi, bhunga atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto parèntana Allah, parèntana Allah. Nah, termasuk salah sèttong cara untuk mengungkapkan napa, kabungaan kaulâ bân panjhennengngan atas kelahiran Nabi Muhammad, di antara napa? Sering membaca sirah nabawiyah, sering membaca sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan dân kaulâ mangkèn, è malem mangkèn ka'dinto abhâkta sèttong kitab. Kitab ka'dinto kitab tentang Syama'il Muhammadiyah. Kitab yang luar biasa, diawali kalabân ringkasan, ponapa, ringkasan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, ka'dinto parlo èkaonèngè bân parlo bân kodhu èkaonèngè sareng kaulâ bân panjhennengngan sebagai umat Nabi Muhammad, karena termasuk salah sèttong dikatakan iman dâ' ka para rasul, di antarana kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng dâ' ka nasabbhâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka'dinto dikatakan huwa Sayyidina Muhammad ibnu Abdillah. Nabi Muhammad ka'dinto pottrana Abdullah ibni Abdul Muttalib, pottrana Abdul Muttalib, ibni Hasyimin, pottra lakè'na Hasyim, ibni Abdi Manafin, pottra lakè'na Abdi Manaf, ibni Qusayyin, pottra lakè'na Qusay, ibni Kilabin, pottra lakè'na Kilab, ibni Murrata, pottra lakè'na Murrah, ibni Ka'bin, pottra lakè'na Ka'ab, ibni Lu'ayyin, ibni Ghalibin, ibni Fihrin, ibni Malikin, ibni Nadar, ibni Kinanata, ibni Khuzaimata, ibni Mudrikata, ibni Ilyasin, ibni Mudar, ibni Nizarin, ibni Ma'addin, ibni Adnan, sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto nasabbhâ Rasulullah yang jelas, yang para ulama ijma, sepakat. Jadi, mulai dari Abdullah sampai terakhir keburu Adnan, ka'dinto para ulama sepakat, ka'dinto nasabbhâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun saporana, lambâ' tidak ada kitab yang sezaman dengan mereka-mereka, tapi para ulama mau ijma. Karena masyhur, ampon terkenal ka'dinto. Diketahui dengan ponapa bânnya'na orèng sè onèng jhâ' ka'dinto pottrana fulan, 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 sampè' dâ' ka Adnan. Artinya, tentang masalah nasab ka'dinto ta' parlo kitab sezaman. Sè penting orèng itu masyhur. Ka'dinto pottra lakè'na ka'dinto. Sadhâjâ masyarakat onèng. Misalnya ten kaulâ, pottra lakè'na Abdurrahman. Sadhâjâ onèng sako sè Sumenep. Mana bisa Sumenep ka'dinto onèng sadhâjâ sepakat, ta' kèra lècèk, bhunten. Jadi ta' parlo ponapa kitab sezaman. Adapun dari Adnan dâ' ka ponapa nasab dâ' ka Nabi Ibrahim alaihissalam, para ulama ghi' berbeda pendapat. Artinya, dari Adnan ka'dinto, dari Abdullah sampai Adnan, para ulama sepakat. Sè jelas, ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabbhâ nyambung sampè' dâ' ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi, katoronan Nabi Ismail. Nèka tentang nasab Rasulullah. Di dalam kitab Nailur Raja dikatakan termasuk perkara sè kodhu èkaonèngè bân diimani sareng kaulâ bân panjhennengngan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, tong-sèttongnga kaulâ bân panjhennengngan seorang mukallaf, ka'dinto kodhu onèng nasab ka'dinto. Nasab sè molja, nasab pèlèyanna Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah ka'dinto èpèlè sareng Allah. Pertama, èpèlè dâri sadhâjâ manossa, èpèlè orèng Arab. Jadi, lècèk, mon bâdâ orèng mengatakan orèng Jhâbâ ka'dinto lebih bagus dari orèng Arab. Cè' èdingngaghi nèka ghi. Mon bâdâ orèng mengatakan orèng Jhâbâ terbaik dari orèng Arab sekalipun. Cè' pon sala. Nèka nas Rasulullah. Rasulullah sè adhâbu. Jhâ' saongghuna, ponapa? Manossa yang terbaik di seluruh dunia ka'dinto èngghi panèka orèng Arab. Rasulullah èpèlè dâri orèng Arab. Dâri orèng Arab èpèlè dâri, ponapa? Quraisy, kabilah Quraisy. Dâri Quraisy èpèlè dâri Hasyim. Hasyim èpèlè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah ka'dinto dilahirkan dari orang-orang pilihan. Bahkan dikatakan nasab Rasul ka'dinto dikatakan sobung sè azina sama sekali, pur sè dhâri zina. Memang murni pilihan dhâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi harus kaulâ bân panjhennengngan mengakui, mau tidak mau harus mengakui jhâ' orèng Arab ka'dinto lebbi molja dhâri kaulâ bân panjhennengngan sè orèng Ajam. Nèka nasab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' pas dengki, napa hasud ka orèng Arab nèka. Ka'dinto pon Allah parèng keistimewaan. Nentang Allah dhiyâ. Na'udzubillah. Ka'dinto para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ummuhu dhâri nasab Rasulullah dhâri jalur ibu'na. Pasèra? As-Sayyidah Aminah bintu Wahbin bintu Abdi Manafin bin Abdi Manaf ibni Zahra, kemudian ibni Kilabin. Apangghi sareng Rasulullah nasabbhâ è Kilab ka'dinto. Dhâddhi satu nasab apangghi è Kilab ka'dinto. Bân dikatakan, "Wa min athhari buyuti Makkata wa asyrafiha." Dhâddhi keluargana As-Sayyidah Aminah ka'dinto termasuk palèng soccè-soccèna keluarga-keluarga sè bâdâ è Makkah bân palèng molja. Artinya memang Rasulullah ka'dinto pèlèyan. Harus kita akui dan harus kita imani. Ka'dinto para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ka'dinto kaangghuy maènga' polè, mauliduhu sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka'dinto dilahirkan di kota Mekah. Wajib onèng, ngghi. Ka'dimma Rasulullah lahir, kodhu wajib onèng. Tepatnya fi Syi'ib Bani Hasyim. Pas è Syi'ib. Itu Syi'ib ka'dinto menapa? Sèttong jhâlân sè bâdâ è duwâ' ghunong, nyamana Syi'ib ka'dinto. Tepatnya mangkèn ka'dinto manabi panjhennengngan ka'dinto pas kebetulan pernah ka Mekah, è ka'dissa' bâdâ perpustakaan. Di situlah Rasulullah dilahirkan. Di rumah itulah Rasulullah dilahirkan. Sampai mangkèn tidak dihancur. Kèng coma dilarang masuk, ponapa, ibadah di perpustakaan. Tepatnya di antara semma' dâ' ka Safa Marwah kan, pasaèan kan, ka'dissa' bâdâ Maulidun Nabi, tempat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È arè Senin, tangghâl 12 Rabiul Awal. Manabi Masehina tangghâl 20 April. 20 April 571 Masehi. Nèka Masehina. Tangghâl 20 April 571 Masehi. Di tahun gajah. Ini sering ya. Nah, mungkin pertanyaan, kenapa kok di tahun gajah? Kenapa? Karena di waktu itu, di tahun itu, di tahun pas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bâdâ peristiwa ka'dissa' pasukan gajah. Pasukan yang dipimpin oleh Abraha dari orang Yaman. Boleh cari tanah. Nah, anapa sabâbbhâ? Dhâddhi, è Yaman Abraha ka'dinto iri dâ' ka orèng-orèng Mekkah. Anapa? Tiap taon è Mekkah bâdâ Ka'bah èentarè terros. Lambâ' è zaman jahiliyah ka'dinto. Saèngghâna bârâmma carana orèng-orèng bisa entara ka Yaman. Akhèrra aghâbây Ka'bah kèya. Aghâbây Ka'bah kèya sopajâ apa? Orèng-orèng entar ka Yaman ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng-orèng Mekkah ka'dinto. Orèng Mekkah ka'dinto, ponapa kebetulan bâdâ è Yaman, saporana. Saporana. Akopaddhâng, kemudian kopaddhângnga ghellâ' èontallaghi dâ' ka compo' sè èkaghâbây moso Abraha ka'dinto. Akhèrra pegghel, maka langsung asompa akan menghancurkan Ka'bah Al-Musyarrafah. Mangkat moso pasukan gajahnya. Mangkat-mangkat dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè bâdâ antarana Mina moso Muzdalifah. Èngghi, antara Mina moso Muzdalifah, è ka'dissa' bâdâ nyamana Wadi Muhassir. Lembah Muhassir. È ka'dissa' ambu, ghâjâ-ghâjâ ka'dinto tadâ' terros. Alèrpo'. Tadâ' maso' terros nojjhu dâ' ka kottha Mekkah. Alèrpo', temmo-temmo pas bâdâ napa? Temmo-temmo pas bâdâ mano' nyamana Ababil. abhâkta bâto dâri naraka. Sè èsokona tiap mano' duwâ'ân. Bân è bâtona ghellâ' ampon bâdâ nyamana tong-sèttong. Bâdâ, misalnya untuk fulan, nèka langsung pas ka fulan, bâdâ nyamana tong-sèttong langsung. Saking panassa, saking panassa bâto ka'dinto, diceritakan bahwasanya ketika ampon merrè dâ' ka orèng, tentara Abraha ka'dinto, dâri attas tembus sampè' saporana lèbât jhâlân budina. Saking panassa, kènè'. Èngghi. Ka'dinto carètana aponapa, ponapa di tahun kelahiran Nabi Muhammad dikatakan tahun gajah, ka'dinto. Èngghi. Nah, dikatakan è ka'dinto yatimul ab. Rasulullah ka'dinto ketika dilahirkan dalam keadaan ponapa? Yatim. Yatim. Karena rèng seppona sè asmana Abdullah ka'dinto sèdhâ di waktu Rasulullah dalam kandungan ebhuna èngghi panèka As-Sayyidah Aminah, Sayyidah Aminah ka'dinto. Kemudian diasuh oleh pasèra? Oh, kita sèdhâ ka'dinto. Kemudian Rasul ka'dinto ketika lahir, èparèng asma sareng embana sè anyama Abdul Muttalib kalabân nyama Muhammad. Anapa sabâbbhâ? Sabâbbhâ beliau Abdul Muttalib menginginkan kompoyya ka'dinto dhâddhi orèng sè èpojhi è alam kalabân orèng-orèng sè bâdâ è dhunnya, è dhunnya moso èlangè. Sehingga betul-betul tahakkuk dhâddhi nyata ka'dinto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betul-betul jadi seorang nabi yang dipuji oleh makhluk Allah sadhâjâ alam, semesta alam ka'dinto, baik tumbuhan, to-bâtowan, napa polè pas manossa kan. Sadhâjâna memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto. Para kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Rasulullah lahir, pernah pertama kali yang mendapatkan kemuliaan nyosoè Rasulullah, è ka'dinto tanto bisos ebhuna sè anyama As-Sayyidah Aminah. Kemudian Suwaibah. Suwaibah ka'dinto budak binè'na Abu Lahab. Budak binè'na èngghi. Budak binè'na Abu Lahab, pamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Suwaibah ka'dinto ponapa? Gara-gara aberri' kabhâr, jhâ', "Wahai Abu Lahab, ponakanna empèyan lahir ampon." Bhunga Abu Lahab. Pèra' Abu Lahab. Langsung kalabân sabâb aberri' kabhâr gembira, Suwaibah ka'dinto ponapa? Dimerdekakan dari budak. Nah, gara-gara pèragghâ Abu Lahab ka'dinto sampè' memerdekakan budak Suwaibah ka'dinto, ternyata manfaat. Dikatakan è dâlem sèttong hadis ka'dinto bahwasanya Abu Lahab ka'dinto èkamèmpè moso Abbas bin Abdul Muttalib, tarètanna. Èkamèmpè, ketika dâlem mèmpèna ètanya'aghi, "Bârâmma kabhârrâ bâ'na Abu Lahab?" Abu Lahab ajâwâb, "Dân kaulâ bâdâ è tèngka palèng jhubâ'-jhubâ'na tèngka. Kecuali dân kaulâ coma tiap arè Senin kèngèng keringanan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân bisa nyopcop aèng dâri ghârighi'na, tonjhu' ghârighi'na. Tiap arè Senin, gara-gara dân kaulâ memerdekakan dâ' ka Suwaibah ghellâ' bhunga atas kelahiran Nabi Muhammad." Kan itu orèng kafir. Bhunga atas kelahiran Nabi Muhammad, kèngèng ponapa? Keistimewaan dâri Allah. Napa polè orèng mukmin. Makana parlo, dân kaulâ bân panjhennengngan setiap bulan Rabiul Awal khususnya, bân umumnya setiap saat, setiap bâkto, ngangghuy bhunga atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka Suwaibah sè nomer 2. Sè nomer 3, èngghi ka'dinto Halimatus Sa'diyah. Nèka perempuan-perempuan yang mendapatkan kemuliaan dari Allah bisa nyosoè baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah, nèka penting, setelah Rasulullah lahir, dikatakan è ka'dinto, "Inna awwala amalin qama bihin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ra'yul ghanam." Pertama, pekerjaan yang dilakukan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto ngowan embi'. Bân ngowan embi' ka'dinto pekerjaanna sadhâjâ para nabi bân para utusan. Jadi, orèng-orèng ponapa ngowan embi' ka'dinto bukan orang yang rendah, bukan yang hina. Tapi ternyata ka'dinto pekerjaannya pasèra? Para nabi. Napa tojjhuwânna? Aponapa para nabi ka'dinto ponapa èparèngè pekerjaan sareng Allah ngowan embi'? Tojjhuwânna ma'lè bisa ngowan ommat. Karena ponapa? Saporana ngowan embi' ka'dinto berrâ'. Napa polè bânnya'? Buru ka kanan, buru ka kèr, jhâjhâ, abâli polè. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akadhi ka'dinto. Ommat ka'dinto buru-buru, meller-meller. Ommat meller-meller ka'dinto. Sampè' Rasulullah adhâbu ka'dinto. Padahal moso sèngko' rèya la ètegghu' sarongnga. Ma'lè ta' maso' dâ' ka naraka, ètegghu', tapè tettep maso' maksa. Akadhiyâ, dhâbuna Rasulullah, akadhiyâ bâdâ kaju obbhâr èodi' apoy, bânnya' regghu maso'. Sareng Rasulullah ka'dinto ètahan ommaddhâ. Tapè tettep maso' adâ' ka naraka. Maksa ka'dinto. Sè meller-meller. Makanya dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, è dâlem sèttong hadis, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa ma aba." Sadhâjâ tang ommat bhâkal maso' dâ' ka kecuali orèng sè ta' endâ'. Bâdâ sè ta' endâ'. Dhâbuna Rasulullah, para sahabat atanya, "Ya Rasulullah, pasèra ka'dinto orèng sè ta' kasokan maso' sowarghâ, ya Rasulullah?" Orèng sè ta' endâ', sapa orèng sè ta' endâ', sè ta' taat dâ' ka sèngko', maka orèng ghellâ' ta' endâ' maso' sowarghâ. Dhâddhi ka'dinto, para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aponapa rahasia kenapa para nabi, para utusan, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto ponapa èparèngè pekerjaan ngowan embi'. Kemudian sè nomor dua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berumur 8 tahun, sareng pamanna Abu Thalib, ka'dinto èajhâk kaangghuy adhâghâng. Adhâghâng èngghi ketika, oh, jadi ketika Rasulullah berumur 8 tahun, ka'dinto ngowan embi', ketika umur 12 tahun, èajhâk adhâghâng sareng pamanna Abu Thalib, ka'dinto. Bâdâ kadhâddhiyân yang luar biasa yang menunjukkan atas mukjizat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ponapa èajhâk adhâghâng sareng pamanna beliau sè anyama Abu Thalib ka'dinto, dâpa' dâ' ka, ketika rombongan berangkat dâpa' dâ' ka daerah Busra, èngghi tempat sala sèttong sè semma' dâri nagara Syam. Ka'dinto bâdâ sala sèttong pendeta, mani menga, pasèra? Buhairah. Mangkè'è ngolatè rombongan ka'dinto ros-terrosan ètoro' maso' ondhem. Takerjhât. Tapi karena beliau adalah Buhairah kan seorang pendeta, bân è dâlem kitab Injil ka'dinto ampon ècarèta'aghi jhâ' ciri-cirina nabi terakhir akadhi ka'dinto, sifat akadhi ka'dinto. Bahkan mukjizat èsebbhuttaghi jhâ' ponapa, yèn èpajung kalabân ondhem. Langsung ketika mereka rombongan istirahat è bâbâna ponapa, kabungka'an, bân kabungka'an ka'dinto sampè' sekarang ghi' bâdâ. Coba panjhennengngan tèngghu è Google, sarè kabungka'an sè pernah disinggahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhâkal muncul, bâdâ sampè' mangkèn. Nah, para rombongan istirahat ka'dinto, ondhem tettep aberri' ong-naongan. Nah, Pendeta Buhairah ka'dinto ponapa? Untuk memastikan mengundang mereka, mengundang mereka untuk makan-makan, dijamu. Èyonjhâng, ampon jâgâ kabbhi. Jâgâ kabbhi kaom ka'dinto, entar dâ' ka pendeta ghellâ'. Pendeta ngolatè ma' cekka' ondhem, ta' noro' sè laèn. Karena pastè bâdâ sèttong sè ta' èajhâk. Ètanya'aghi, "Sèra sè ta' èajhâk?" Bâdâ ka'dissa' na'-kana' sèttong bâdâ è bâbâna anu. Olok jhughân, èolok, èolok, ternyata noro'. Karena sè èolok ghellâ' pasèra? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kena langsung pendeta ka'dinto mengatakan, Pottrana pasèra ka'dinto? Pasèra pottrana, anu, rèng seppona? Dhân ghâllu, dhâbuna Abu Thalib, "Bhunten, ka'dinto bânnè ta' andi' bapa' ka'dinto. Sèra panjhennengngan, dhân kaulâ pamanna. Ceppet-ceppet abâli ka Mekkah, sènga' ètemmo moso orèng Yahudi. Mon ètemmo èpatè'è ka'dinto." Akhèrra kabhuru Abu Thalib palèng mangkadhâ ka Mekkah Al-Mukarramah, kaangghuy menyelamatkan kaponakanna ka'dinto. Ka'dinto para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakolmit tentang ponapa? Sejarah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabi terro lebbi ponapa luwasa jembhâr masalah sejarah kita, ngèrèng maos sejarah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon bânnya' terjemahan-terjemahan, kitab terjemahan tentang Syama'il Muhammadiyah, tentang sejarah. Kodhu bâdâ di rumah kita ka'dinto harus ada buku ini. Manabi andi' pottra, soro baca ka'dinto. Ma'lè pottra kaulâ bân panjhennengngan mengidolakan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, karena mangkèn sangat-sangat ponapa penting kaulâ bân panjhennengngan mengajarkan anak-anak kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy kennal dâ' ka Nabi Muhammad. Ma'lè andi' panutan. Bânnè pas panutanna pas para artis-artis ka'dinto. K-pop, K-pop. Saporana, kèburu dhân kaulâ kejadian. Kejadian karena mereka mungkin na'-kana' kan mangkèn ka'dinto ta' andi' panutan. Panutan itu yaitulah tren dari artis-artis dan tren sè bâdâ è ka'dimma? TikTok. È TikTok, bâdâ è Facebook dan semacamnya. Maka kèburu kèng ollè 2 mingguan. Dhân kaulâ ponapa, ngokom na'-kana' santrè binè'. Ini karena alaksana'aghi tren sè anyama barcode. Barcode kulit, tao? Nah, tao. Tao lah sèngko' satèya. Barcode tuh, boh, ternyata ini bâdâ ya, no, è TikTok bâdâ ya, no, bâdâ. Barcode kulit itu napa? Ngala' tatra. Oh, silet. Silet. Apa model barcode? Oh, dia baru barcode. Betul, baru barcode. Garis-garis. Ngangghuy tatra, bâdâ sè ngangghuy kaca, bâdâ sè ngangghuy, pokokna lebih sekitar 39 santrè binè'. Ketemu. Itu ketika ditanya tong-sèttong, bâdâ sè mulai dari kelas 5 SD. Berarti ngibâ ka pondhuk, anèka sè aberri' ano. Bahayana. Di L lagi. Apa? Tujuan, tujuan. Oh iya, ada. Bah, tangannya langsung, Mas. Kan ètemmo. Ya, beres, bisa tuh, tuh. Tujuan apa, Cang? Sèttong tren. Nanti diupload setelah di anu. Nah, trennya itu ternyata terjadi gara-gara ketika mentalla orèng ghâgghâr, pegghel ka orèng, stres dan semacamnya. Akhirnya alokaè dhibi'. Coba nih, barcode kulit. Ya, tren. Iki terpaksa pas tanang aja pecet tong-sèttong. Tapi ta' ngajhâk sakancaan. Baik, sampai ngajhâk tren. Ketika ditanya, "Bâdâ arapa?" Noro' tren nganca, ya. Tapi tidak ada pemaksaan. Moneter. Ada. Ah, takut kotak. Takut terjadi keponakan. Nah, makanya sampai bâdâ video, makin kan itu apa? Tiap anak SD bâdâ pariksaan. Mengapa pariksaan koko, Bu, ya? Misalnya apa? Barcode dulu. Parèksa polè. Tanangnga. Bâdâ garis-garis. Sampè' bâdâ sè dâri kelas 5 SD. Bâdâ bekas lagi. Bânnya' berarti, ya. Bânnya'. Barcode kan. Ya, kan bâdâ barcode, Pak. Sek-sek. Nambah Surlok Sumarsi. Memang penting, bâdâ salah sèttong. Dhâbuna è dâlem ponapa? È dâlem Suhuf Ibrahim alaihissalam dikatakan, "Yajibu ayyakuna al-abdu mubsiran bi zamani." Seorang hamba itu harus melek dâ' zamannya. Mari ta' coko-coko soalna. Ngghi, dhâddhi parlo kaulâ bân panjhennengngan ponapa melek teknologi, melek kabhâr-kabhâr ma'lè bisa ajâgâ. Buktèna bâdâ pondhuk kan. Bâdâ dâlem. Nah, ngghi, moga-moga sadhâjâna. Karena kenapa? Karena ghellâ' ta' andi' qudwah panutan. Panutanna sè bâdâ è medsos, bâdâ è, jiyâ sè èlakonè. Moga-moga sadhâjâna èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto bisaos, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masih tanya, Dul. Sering gua di tanah ngaponakan-ponakan. Ini apa sobat kok ya, Bang? Oh, udah geger tadi, Bang. Geger. Kesur, gua udah keng pora. Hah?